dem a move like a dem want fi live life so. Yo, Jamie. Happiness, yeah. To every man. Jah know, sir. Look how much ghetto youth unu murder. Yo, get it. Yeah, yeah, yeah. Up to di time, big and bad. And mi nah talk quiet pon da one yah. Yuh see mi? Straight. Wah mi a seh? Wah mi a seh now? Mi a seh, yo. One day mi deh a shop inna August Town and mi see a woman. I never call di woman name, yuh know. Yuh see mi? Because di woman a talk bout mi a demon. True mi seh, true mi seh, a nuh everybody weh seh God, mi feel dem. Di woman tek mi hand. Yuh is a child of God and yuh hear dat. Yuh nuh seh nothing. Yuh gwaan bout yuh business. Nobody nuh talk bout she, yuh know. And mi walk off, mi buy my soap and walk off go do wah mi a do. And di woman a go cuss and talk bout, "Yuh demon, yuh." Di woman look like she is a old crook. Di woman look like she is a bloodclaat, wah yuh call it now? She look like Satan pickney. Yuh see mi? And a go tell mi bout she know how God, she know wah God do fi her. Look how much people seh dem know wah God do fi dem and dem still do wickedness. Yuh see wah mi a seh? So, mi nuh know. Mi have a lot a ungodly people a walk pon earth, bredda. Mi is not judging no one. Because mi do things more time and mek mistake wid things and do things more time. Yuh see mi? So a God a di only judge. But mi frighten fi see dis woman yah come tek mi hand and a come tell mi seh mi a demon, and a woman weh go a Sunday church. Dem di type a people weh violate God. Because if God seh fi keep di Sabbath holy, and yuh a go a church pon Sunday and a talk bout a Sunday a yuh day. Everybody praise God every day, which is right. But di man seh keep di Sabbath day holy. A whole heap a wi nah do dat. One whole heap a wi nah do dat. Di Sunday people dem come out inna rage. 'Cause yuh see, true dem know dem nuh waan go under no persecution. So yuh see, dem a go do all kind a something fi keep, fi seh fi dem day a di right day. So I waan know how comes yuh a call up pon God and a call people devil and a seh people a demon and all dem shit deh. Some a these people weh yuh see a call people demon, some a these people is more demon than who dem a call demon. Because I see nuff a dem go a church go baptize, true dem life threaten. Man a go kill dem. Yuh understand mi? True death a swing over dem head, so dem run to Jesus Christ fi rescue, and him rescue dem. But after a while, when dem see seh nothing nah gwaan, dem go back to what dem was. And a dem di time deh when yuh go back to what yuh was, dat is di time when things gwine happen. When yuh nah expect nothing fi happen. A lot a these people tek di church fi a mockery. Trust mi. Yeah, mi nuh seh people nuh fi go a church. And mi nuh against which day a man waan praise, but mi a seh, a di Sabbath day God seh fi rest. A one day di man beg wi fa, yuh know, one day. Yeah, yuh can call pon him every other rest day, but a one day him beg wi fa. Yuh see wah mi a seh? But when a woman weh a go a church pon Sunday a go call mi demon, and mi never kill a soul yet, mi never set up a man life yet. Yuh see mi? Mi never bad mind nobody fi weh dem have. Mi nuh try fi impress people inna no way. More than satisfy di likkle weh God gi mi and live mi life till better come. Until Father God ready fi tek mi offa earth. A mi dat. Yuh see mi? Mi nuh need fi hitch up under some people like yuh cyaan do without some people. Yuh see mi? Yuh see, from yuh have God inna yuh plan, yuh nuh need fi hitch up under nobody. Yuh nuh need fi run back a nobody. 'Cause some a these people weh some a wi a run back a, some a these same bloodclaat people yah, a dem same one a dig pit fi wi drop inna. Yuh see wah mi a seh? Yeah. Yeah man, fi real. A di real ting mi a tell yuh. Mi nuh trust nobody but God, yuh know, bredda. Mi a tell yuh dat. No matter weh mi go, mi nuh trust nobody but God. Because a lot a people talk up to yuh and seh dis to yuh. Behind yuh back, dem a sell yuh out. And a some a these same people yah a call yuh demon and devil. Yuh understand mi? So, mi nuh know, but some a these people yah weh a call people devil, dem is more devil and demon than who dem a call devil and demon. Because check dem heart. Dem a seh Jesus, yuh know, but dem still have hatred inna dem heart. Dem still nuh have no love fi who dem a go a church wid and worship wid. When church over, pure criticism, criticizement. That is why corruption is everywhere. Yuh see mi? It nuh matter which part. A coulda did Pope John Paul, a coulda Jehovah Wickedness, a coulda Seventh Day Adventist, a coulda Baptist church, what kind of church, a any kind, it deh in deh. Corruption is deh everywhere. Yuh see mi? And people, in every church, yuh have a bad seed. Yuh have couple bad seed well. And yuh have a hater and a Judas inna every church. Just like inna every family yuh have a Judas. Yeah, dem might nuh talk certain ting mek yuh hear, but dem talk it wid certain people. And dem set yuh up behind yuh back, and when yuh dead now, dem a quit dem same man and seh, "Oh, dem shouldn't kill di man, man, dem shouldn't dis to di man house." When dem know weh deh gwaan from morning, but true dem nuh waan get caught up inna it, dem start to lick out against whosoever dem set up wid. And a so dem a go dead. Yuh see mi? Because dem, yuh mix wid badness, and when tings happen, yuh a try back out, a dat di time yuh a go dead. Yuh see wah mi a seh? So, some a these people weh yuh hear a call people demon and devil, dem is more demonic and devil. Some a these people weh a tek dem money a go a obeah worker fi hold down people and tie down people pickney fi nuh reach nowhere inna life. Some a these people going get it back. Di Bible seh what goes around comes around. Yuh see mi? No pretty gyal, no sexy gyal cyaan impress mi, bredda. Mi a seh, because a lot a these woman nowadays using dem body fi impress man and draw di likkle outta yuh pocket and gone. Dem don't want yuh. Yuh see wah mi a seh? Love don't come wid vanity, Rasta. Love come from di heart. Love come from outta nothing. Because Jesus love us from outta nothing. Yuh understand wah mi a seh? Yeah, so some a these people yah weh a seh people a demon and devil, dem nuh know demon yet. And dem nuh know devil yet. Yuh see mi? If dem buck up pon a real devil and demonic person, dem coulda cyaan even do. 'Cause all dem deh pon di blood a Jesus, di blood a Jesus. Eh? Sometimes yuh a tell some devil di blood a Jesus and him a walk up inna yuh same way. Yes. There is something else to it. But if some a wi did a reason wid God, when yuh talk outta yuh word and use di, and do weh God seh, devil haffi flee. Him cyaan stay amongst yuh. Yuh see wah mi a seh? Whoa. So, a lot a these people weh a call people devil and demon, watch dem. See wah mi a seh? How dem a move like a dem want fi live life so. Yo, Jamie. Happiness, yeah. To every man. Jah know star. Look how much ghetto youth unu murder. Yo, Betty. Weh yuh waan see mi dead fa? Society.